Amasan pathinin phat phai piwin isen the school class of banjom thedinga damnai pj win pa pathin thangwana ipiwin he tunia sende school class ila diwa hile simun somni lenina athupi hile baptism ahilo le tuilut chi thu hi ina sei khom dingo he amasa in bible chang ahilo le lungchin chang ana simu hitin tuni simunwa ilungchin chang wa hile Colosia bung khat chang som le git na in siminge hichiji achu palo pina wanga krista athila akuna akai tho banga chu e ho jong in khatha lam chu izo thein dingwa baptize channa hi athina ama to ki vuitha a hi tawin he pathini bible chang simu pathe bu pi hanlang hichi hi tuni ilungchin chang wa hin ama sa ina wedding wai di chu piham ti ale baptism kiti hi piham ti hi ina wed khom ding in dewin he baptize chan ti ting le hi chi su cha na hilo he baptize chan ji a su cha na hilo he ti pa chu atha igel lo dingun deumin he chubana baptize chan kiti chu hagau mi hi na hilo he baptize san chu su cha na hilo he ahi wanga chu jesu krista nu izui nawa alo thelo khat ahi kinin ahi hichi baptize chan ji wa chu su cha hi povin ahi la christian te adinga baptize chan kiti hi apoya poimo khat alo thelo wa I bolding khat ahi kinin ahi baptize san chu polama mel china le si na hin laiwa khonunga thilhung lungding ho mel china a ibolu khatcho ahikinin ahi baptization chu pathin cha hi naw photchen na dinga polama mel china ki bol chu ahi baptization chu pakai jesu krista ka ta sanin alo le pakai jesu krista hu hing puin ka kisane ti ipot chen na di helo le mel china ibol khatso ahikinin ahi hichiji a chu baptize sang hi ping tha di ta bo hiding ahi ping tha di ta hon pathin koma helo le jesu krista hu hing pun ka kisane jesu krista nung zoi ding in ka kiteme ti na tabanga ki bol ahi ji a chu hichi baptize sang ding hi ping tha ho bo ahi ngai ahi aji chu ping tha lo ho ta san na nei lo ho chang jong le hi che baptize sa chu su cha na lo hi ti pa chu dunia atha ina gel lo dingun deumin hi hi che baptism hi het tien thein dingu vin baptism apoi mo na ai le baptism chun su cha na e piu a hi lo wa hi le ipi bola christian te hen baptism ai lo baptize I chan ho ho ngai ham ti pa hi ina vet khom dingan idewin ahi akhat na achun tuilut elo le baptize san kiti hi pakai jesu krista thupi izui naw ahi Matthew bung som ni legi chang som le ko na chu ve sim lew hen hiji chun chiwin lang mun tina mi zo si se zuin ga simun ama ho chu apa acha chule thagau thing minin baptize ka bolon pakai jesu krista in seizui ho thupi api achun mizo si seizuin ga bolun ai lo le ki pa na thupa ka sei phungun ati jeng pun hi che ki pa na thupa I sei phung na ho chu baptize bolding jong jesu christain thupi anasein ahi pakai jesu in ta san cha te zo si baptize bolding ahi dan thupi ena piwin ahi Mark bung som le gup chang som le gup na chun ivet ki na hi le ata sana baptize chang zo si hu hinga ding ata san lo wang chu thi mo changa ki koi ding ahi baptize apoi mo dan ta san cha ten baptize chan te te ding ahi dan chu hichi bible changa kon jong mu thein omin ahi ata sana baptize chang ho ati khel khelin ahi hichi hi pizia si ham tile ta san cha te zo si chu jesu thupi dung zu ya chu baptize sang su ke dung ahi hichi ata san naw phut jet na ahi lo le mel chi na chu
baptize sang su ke diu hi che tabanga ta sana baptize sang ho chu hu hinga diu hi dan i bible changwa pana mu the ani na chun krista chan thole anung zuina baptize i chan hi jesu krista chan i tho chule jesu krista nung i zui naw John pung som le thum chang som le nga achun ipi kisuna miti ahle izene miti le ken nang ho ka bol banga nang hon jong na bol na dinguwa kalam pat pi na hi ve Jesu Krista le se na ahung hin a khun ive na hele ama jong baptize ahung changin baptism elo le baptize chan aminin pai hoi tai ve na hele Jesu Krista chu baptize hung chang hi jong le boilo ama dinga achan jong hutilom loma poimo lo ahin la ipibola Jesu Krista chu baptize sung chang kho ham ti ahile asei zui ho ta san cha ten ama bol bang i bol thine dingu wa chu Jesu Krista in i bol dingu alim chu leise na ahin la ya chu ahung tho ma sa hichi bible chang sim now John bung som le thum chang som le nga na jong hin kichi taina ki mun Jesu Krista in hichi baptize chan elo athil bol ho chu ho seizui ho ta san cha ten i bol ding hichi tabanga chu Jesu Krista baptize chan naw chu Jesu Krista chan i tho naw lo le Jesu Krista nung i zui naw athum na chun Krista thina ke kopina baptisma I chanu elo tuilu naw hi Jesu Krista thina iki kopi naw rombungu changa chun hitina kisunin izene mitile athibanga ama to ithi khomuwa le atho kit banga jong itho kit diu baptize san chun Krista to in kholuyu thi tha hitai ti ve sa na baptize it sanwa hi chi tuinoya iki phum lut pau khun Jesu Krista ho khela hung thi banga chu ho jong ichi ichon sin now lo le imilu yu chu Jesu Krista to thi thai tai ti ve sa na hi chi ji a chu baptize chan pau chu Krista thi na ki copy na ki ti alina a chun Krista ki vuina ki copy na rom bungup changli a chun hitina ki sunin palo pinan thina ko na Krista akai tho banga ho hin khotha a hin theina dinguwa baptize I chanuwa chu ama to thina ki vui khom hi ta ve baptize channawa tuinu ya ki solun khun Jesu sana ki vui ve sana hiche tuinu ya ki solu pa ho Jesu Krista thana ho khela hung thial hana ki vui ti ve sana ki bol le hichi Jesu Krista ki vui na ki copy na ki ti chu ipi ki se na ham ti le hichi ki vui na ki copy na chu le ho chon se na jong Jesu to thia ki vui tha hitai ti ve sana Jesu Krista ki vui na ki copy na pa chu le hichi iki phum lu na pau khun Jesu Krista ho khela hung thia aki vui banga chu I chon se na elo I mi hem lu yu pau chu hichi munach ki vuya thia ki vui tai ti be sa na hichi chu Jesu Krista ki vui na ki copy na ki se na chu anga na chun Krista thokit ki copy na rombungup changa chun hitina ki sunin izene mitile athibanga ama to ithi khomu wa le athokit banga jong ithokit diu tuinu ya iki solunu baptism chan baptisma chan wa tuinu ya iki solunu wa iki solu jawa iki kai thokit pa hon ipi avet sa ham tile Jesu Krista hung thia thodokit avet sa baptism hin Jesu Krista ahung thia sana ki vuya ahung thokit banga ho jong thoki ding hi veti avet sa hichi baptisma I chan pau tuilut pa hin ve sa na chum
ani na hi hichi Krista thoki na ki kopina iti pa hoi pi ham ti ale Jesu Krista eo khela hung thi a rana ki vuya ni thum hin nya kai thoki banga chu e ho jong pha khat ting le Jesu Krista banga kai thowa yum ding hi ti ve sa na hi anga na chon sit to ki khen na hi baptize chan chu ema hin khuluya thina hiya Krista hin khutha a thodo ki na hi baptize chan khun ipf sa ham itia hele hichi in khului pau Jesu Krista to tuinuya iki phumlu pa khon Jesu Krista to in khului pau chu thi a hichi yung thodo ki na hum him tha ailole mi na tha pa chung tho ki ti ve sa na hi ki ni na hi hichi chu chon sit ailole chon sit to ki khen na chon sit sop thing na ve sa na jong a hi ki ni na hi tuya van nen ho isop thing banga kho hichi baptize chan pau hin hichi chon sit sop thing na Jesu Christian cross sunga eho chon sit ehung sop thing pi naw vet sa na hichi baptize ki bol a hi chu avet sa na hi ti jong chu I het ki dingwai de yu khat chu hi agum na chun Krista tipuma panna a hi Korinthol khatna bungsom le ni changsom le thuma chun aji chu ei ho juda mi hiu hen Greek mi zong leo hen lagaw khana dia ibon chawa ta sa khana baptize chang khom lagaw khana dia ibon chawa don khom hiu ve lagaw khana baptize chan hin ta san cha te zo si hin chung umlowa Krista tipuma pan na hi ama salama ong chuni na sei tawin ta san cha te elo le ping tha ho phat chum na chu phiam tile Krista to tipum khat hi na chu hi hiche baptisma ichan pau hi vanoi le sen mun chom hu han lang I culture hi lo le imi hi now I pau ki bang hi zong le hagaw khana baptize chang hi ji wa chu Krista to hiche baptize chan naw hagaw khana baptize chan naw pa chun Krista to tipum khana e koi khomo hi ta san cha te zo si khen chung lowa Krista tipum khana e koi khomo hi hichi ji a chu baptism helo le baptize chan ki ti chu Krista tipuma panna hi hichi ho chu a hlang pi a point adangum jong le point gu baptisma helo le baptize chan chu ipibola poimo ham ipibola ta san cha ten ibol te diwa poimo ham ti chu in a head thin dingwa point group in a say the chu hiza chu hintin tuin apana baptize sang ding ho koi ho chu baptize sang ding ham ti chu in a vet khom ki ding wa he akhan na chun ata san ho zo si ma bung som le gup chang som le gup na chun ive na hele ata sana baptize chang ho hu hing ding a he tin a sein a he hichi a bible changa kona kichi tai mu theu chi phiam tile ta san cha te zo si baptize chang te ding a hi dan mu thei no min a hi ata san lo ho chu hu hing hi di lo ding wa hi baptize ata san lo wa Jesu Krista hu hing puwa ki san lo ta san lo ho chu baptize chang jong leo hu hing hi di lo ding wa hi a hi la ta san cha te zo si Jesu Krista hu hing puwa ki sana ata san ho zo si wang chu baptize chang te ding wa hi ani na chun sei zui ho Matthew pung som ni lege chang som le ko na chui ve na hele pakai Jesu in sei zui sim ding le hi chi sei zui ho chu baptize chan sa ding in thupi apu win na hi Jesu Krista sei zui Jesu Krista I zui na wa hi apoi mo ta kha chu pi ham tile Jesu Krista thupi zui le Jesu Krista chan tho pa hi hi sei zui hi na zalwa chu Jesu ana bol elo le
boldinga ai se piu baptize kiti pa hi I bol te dingwa poimo khat chu hi hi chi ja chu seizui ho zo si baptize chang ding do lu hi athum na chun lung hei ho soltra te bungi chang som thum legi na chun itina ki sunin hi piteri na zawa na chon si lung hei lang khat chi in na chon si nu ngai dam na dingin jesu krista minin baptize chang chi uvin chuting lagau thieng pathin thilpi hina chandiu hi alung heya pakai jesu ta sana huin puwa kisan hon pathina chan anei thein dingwa baptize chang diu hi dan mu thein omin hi jesu krista chon sin na ngai dam I chan thein dingule pathina chan inei thein dingwa chu lung hei na nei ho alule lung heya jesu krista ta san ho zo si baptize chang ding hi dan hi chi bible changa ko nin jong chen ta mu the hi thulun ta sung I ve na hi jong le bible sung hu hoi tai ve na le ta san jesu krista ta sana lung hei ho hi abonu vin baptize achang su kevin hi new testament sunga hin baptize chan apoi modan Peter ho henlang sol cha te ho zo sin jong an sei su kevin hi hi chi ji a chu baptize chan kiti pa hi apoi mo dan hi tu ni ai atha het kinwa chule koi ho tawang koi ho chu baptize chang diu ham ti pa chu tu ni hi atha hi het hi ni dingwa in sei do kin hi tu hin baptism thua ECA constitution in EPT ana sunam ti hi neu khat inave hom diu hinten ECA constitution a baptism thu kisudan hi ana ve hom hoite akhan na chun baptism hitu ya ki baptize nga hin sotlu thoi ding a hi baptism hitu ya baptize ding chule sotlu thoi ding a hi ipibola sotlu tho ngai ham iti a hi amasa baptism apoi mo dan isei nawa hiche solut pa chu jesu krista ahung thia eho khela ahung thia hana kibuya chule kai thwa kit melchi na elo le vet sa na hi tiu hi hiche ho a hi theina dinga chu solut tho a baptize chan hi apoi mo dan hi he the hi chija chu baptize chan ki chu solut tho a hi nga in hi chubana pastor ordain ho bo na bolding a hi baptism kiti hi Christian te dinga sacramenu apoi la akhat hin sacrament hi hon ni ne vin hang pia baptism le pakai anjon kiti te ni hi eho adinga eho ta evangelical ta san te adinga thili bol te dinga poimo ta thil ni chu hi hi che poimo ta khat hi ja chu milha me na bol the hi lo pastor ordain pathin thaumu khanin abol te nga hi ata sana jesu huing pa kisan ho bo changding hi baptism hello baptize chan kiti chu amasa aise ma bangwa su cha na hello hi hinla jesu krista ta san hon hichi ata san elo le jesu nung joiding ka hi ti melchi na dinga pulama thilki bol hi ja chu ta san lo ho baptize san chu phachum lo hi hi chi ja chu ta san ho jesu krista ta san ho bo changding hi ata san kum som nga chunglam mi ho changdi ipibola kum som nga hung ki ti ha mi ti ale asang pia kum som nga apana hi mi him ho hin ama ding ki gelte elo le decision la the hi ta ji wa cho rang pia kum som nga chunglam hung ki ti hi ai wangin hi cha mi tam tain ibol khil chu pi ham ti a hele kum som nga alhin mana hu hin na ti ta ne hinam elo le jesu krista ta san na ti ta ne nam ti zong hoi ta khul chin lowa kum som nga alhin mana akum alhin phana baptize sang ki ti mi tam taw min hi hichi ho hi athai gel tha kinwa kum som nga hi mana changding hi pon alule kum som nga awal mana changding hi pon hinla jesu krista ata sana jesu krista
hu hing pu a ki san wa nga chang ding zo a hi ti pa chu a thai ge lo ki ding wa ide chu a hi avela chan sa phal lo a hi mun khana chang sa hobung mun khana chang sa chu chlai muna a chan dana ki ba phana hele avel vela chan ki ti chu bolo ding a hi nu pa azinu ham azipa ham khat zo sangin pathian a ho masat jong le ngai cha dung zuya chan sa ding a hi baptai chang ata san ho zo se certificate chang chi diu a hi again na chun now sen lai baptize bol loading ata san ho baptize akti ji in hobung mun khat khana hun hiti now sen ho baptize zong abol mi tam ta omin he ahin la e hon ichi piu chi bi ham na ta san ho baptize ita san jiwa hiti ta san na phot chen a chu baptize chanu a hi ji a chu chapang baptize san ti hi bol loading a hi hiti chang chu arang pia ECA constitution a baptism thu kisun ho chu a hin tu hin arang pia apoi mo tam ta om jong le arang pia baptism thu I se na wa poi mo ka sa di ho velvet na neu khat an nei khom te a khana chun baptism chu su cha na hi pui ahin la krista to tipum khat hi na ding le pakaya chan I nei thin ding wa poi mo hi baptism chu su cha na hi pui na pin tha lowa jesu krista na ta san lowa baptize na chan mana chu su cha ding nei pui ahin la hi chi hi baptism hi su cha na hi lowa nga chu ta san cha te adinga hi pathina chani nei thein ding le ai lo le pat jesu krista to tipum khat hi thein ding wa pui mo a hi ani na chun baptize san chu pakai jesu krista thupi a hi ji a chu ta san cha te zo sin chang te nga a hi jesu krista ta san cha te ro christian ti hoi koi hoi hum te le jesu sei zui elo le disciple of jesus hi na hi jesu sei zui hi ji wa chu jesu thupi a hi ji a chu hi chi ta san cha te zo sin izui wa I chan te ngai na hi athum na achun baptize san chun imilu jesu krista to thi tha a kivuya krista banga mitha atho ki hi dan avet sa hi baptize chan pau chun ipi avet sa ham iti a hele jesu krista I ho khela ahung thi a hana kivuya ni thum lin nya tho ki banga chu e ho zong hi chim chu I thova hi chim jesu krista I ho khela ahung thi na pa chu vet sa na ibolu hi alina achun baptism chu jesu krista e ho khela ahung thi a hana kivuya ahung tho ki banga e ho zong phar khating le pakai jesu banga tho ki ding hi dano vet sa na hi hi chi tuinu ya ina se ma bangwa tuya iki phumlu nuwa hung ki kai tho ki pa khon I pi vet sam tele jesu krista I ho chon sin ji ahung thi a hana kivuya ahung tho ki banga chu e ho zong phat khating le pakai jesu krista banga tho ki ding hi dano vet sa na hi anga na chun baptism hi chon set ki sop thing na jong avet sa na hi ei ho chon si jesu krista in cross sunga I chon set man anapi hetan hi che tuinu ya ki phum lut pa chun hi che jesu krista chon set jesu krista ni ho khela chon set man anapi pa chu sop thing na vet sa na ai ki ne na hi hi cho hi a hang pia tunia dinga baptism thu a poimo isau avela ega se ho chu hin tin baptism ki ti hi se ma bangwa so cha na wang hi poi ta san na nei lo wa jesu krista hu hing puana ki san lo wa hele baptize chang jong le chu na so cha di lo din hi a hi wanga chu so cha na hi lo mana chu ta san cha ten bol lo jong ho lo ham tia
gel zong yum thei mai theu hi ahin la ta san cha te adinga so cha na hi lo wanga baptism ki ti hi bol te te ngai khat chu hi aji chu Jesu Christa thupi hin chule Jesu Christa nung izui naw ahin chule Jesu Christa athina akivuina elo le athokina ikikopi naw hi hichi a chu baptism ki ti hi ta san cha te dinga poimo ta khat chu hi hi chan chu I thei chanwa iga sei thewin tin isei khil se vam le pathini ne ngai damun tin isei khaum le pathini ni chan chiwa din pathe bu pi ta hen ki pa e